We just finished our rain collection system. Acabamos de terminar nuestro sistema de recolección de lluvia. This system holds 250 gallons of water. Este sistema guarda 250 galones de agua. We will use the water for our plants. Usaremos el agua para nuestras plantas. We built a gutter on a 20-foot by 20-foot roof. Pusimos un canal en un techo en 20 por 20 pies. The rain that falls on the roof goes into the gutter. La lluvia que cae en el techo va a la canoa. With only 1 inch of rain, we can fill the water tank. Con solo una pulgada de lluvia podemos llenar el tanque. Without the gutter, it would take more than 250 inches of rain to fill the tank. Sin el canal se necesitarían más de 250 pulgadas de lluvia para llenar el tanque. When the rain falls into the roof, it drains on the gutter, which the rain comes here. We leave the valve open for a few minutes to clean the water of sticks, dirt, and leaves. When we close the valve, the water fills up here and drains into the tube and fills the tank.